Acha, kembali lagi dengan saya Fafa. Video kali ini kita akan lanjutin belajar buku Chongwon yang ketiga, bab 6, halaman 41. Pelajaran kali ini adalah bacanya tentang Xue Saoju. Di video yang lalu, kita setelah belajar tentang Shengzi, tentang huruf baru dan kosakata barunya. Nah, kali ini kita akan langsung belajar baca-bacaan bab 6. Nanti saya akan sertakan arti bahasa Indonesianya. Gimana nanti saya akan bacakan satu kali. Kalian dengarkan dulu ya. 冬天到了，下起了大雪， 满地白白的， 小猫打开门， 一看就叫了起来， 下糖了，下糖了。 小狗听见了，马上打开门，说：“不对，是下盐了。”他们争了起来，都说自己是对的。这时，小兔走过来说：“你们别争了，是糖还是盐？” 大家尝一尝就知道了。小猫和小狗尝了一点雪，说它不甜也不咸，吃在嘴里凉凉的。小兔告诉他们，这不是糖，也不是盐，它叫雪。 Nah, sekarang saya akan kasih tahu dulu arti Indonesianya. Kemudian baru kita baca sekali lagi. Wow. Kalau kayak bilang hao. Tong tian dao le. Tong tian itu adalah musim dingin. Xia qi le da xue. Turun salju lebat. Man di bai bai de. Jadi seluruh permukaan tanah itu putih-putih. Wow. Xiao mao da kai men. Xiao mao itu adalah kucing kecil. 这个是小猫, ini dia, 小猫nya, di sini dia. 这个是小猫, 小猫打开门, dia buka pintu. 一看, sekali lihat, 就叫了起来, jadi dia teriak. Dia bilang apa? 下糖了, 下糖了. Dia bilang, turun gula, turun gula. Turun gula. Terus, 小狗听见了, 小狗 itu adalah anjing kecil. Ini dia, 这个是 anjing kecil, 这个是小狗. 小狗nya terdengar oleh 小狗. 马上打开门. Kita lihat ininya. 马上打开门. 马上 itu segera. Karena dia dengar suara, dia langsung cepat-cepat buka pintu. 说, dia ngomong. 不对. Tidak benar. 是下盐了. Jadi ini tuh turun, apa? Turun garam. Bukan turun gula. Ya. 他们争了起来. Kemudian mereka bertengkar. 都说自己是对的. Jadi bilang kalau mereka tuh benar. 这时, saat ini, 小兔走过来. 小兔 itu ada artinya kelinci kecil. 这个是小兔. Dia jalan kemari. 你们别争了. Dia bilang kalian jangan bertengkar lagi. 是糖还是盐? Gula atau garam? 大家尝一尝就知道了. Jadi semuanya kita rasain, kita coba makan. Akhirnya akan tahu. 知道 itu tahu ya. 小猫和小狗尝了一点雪. Jadi 小猫, kucing kecil, dan anjing kecilnya mencoba makan sedikit salju. Kemudian dia bilang, 它不甜, dia tidak manis. 也不咸, juga tidak asin. 吃在嘴里, makan dalam mulut. Saat di dalam mulut, liang-liang, sejuk-sejuk, kayak adem-adem, dingin-dingin gitu. 小兔告诉他们, kelinci kecilnya kasih tahu mereka, 这不是糖, ini bukan gula. 也不是盐, juga bukan garam. 它叫, dia dipanggil 雪烧酒, dia dipanggil 雪烧酒. Jadi sampai di sini sudah ngerti ya arti bacaan ini. Kalau sudah ngerti, kita sekarang baca satu kali lagi. Kita bacanya sama-sama. Ichi tu, sama-sama baca. Hau-hau. Oke. I, er, san, kaisi. Kaisi itu mulai. Dong tian dao le,
下起了大雪，满地白白的。小猫打开门，一看就叫了起来，下糖了，下糖了。小狗听见了，马上打开门，说不对，是下盐了。他们争了起来，都说自己是对的。这时，小兔走过来说：你们别争了，是糖还是盐，大家尝一尝就知道了。小猫和小狗尝了一点雪，说它不甜也不咸，吃在嘴里凉凉的。小兔告诉他们，这不是糖，也不是盐，它叫雪。Baiklah, video kali ini sampai di sini. Kalau kalian ada saran atau ada hal yang ingin kalian pelajari, boleh tinggalkan pesan di komentar ya. Kalau gitu, sampai jumpa di video berikutnya. Cacien, bye-bye. Cacien.